פיין, אונז האלט מיר דא, ס'איז פרשת בא, און און איך ווייס כ'האב עס שוין געזאגט אמאל פריער אז ס'איז confusing, אבער די וואך, איך ווייס נישט, לאמיר לאמיר פרובירן צו טרעפן די מהלך דא. איך ווייס נישט וואס מ'הייבט אן מיט negativity, מ'דארף נישט אנהייבן מיט negativity. קום אריין מיט די וואך איז א מורא'דיגע פרשה, ר' משה לייב סאסובער, די מעשה איז געווען אז משה לייב סאסובער פרשת בא האט געדאווענט מעריב פארן עמוד, און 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 פרשת בא איז יציאת מצרים, ער איז געווען אזוי involved, אזוי אין די זאך, אז ער האט נאך שמונה עשרה אנשטאט זאגן ויכולו האט ער געזאגט האט ער געזאגט הלל. געזאגט הלל און די גאנצע עולם האט מיט געזאגט הלל מיט אים, עס איז פסח ביינאכט. און און ער האט געזאגט א מזל אז מען עסט נישט מצה אין בית מדרש, אז ווען יא וואלט ער געגעסן מצה אויך. על כל פנים דאס איז א חסידישע מעשה פאר דער וואס האט א capacity פאר א גוטע חסידישע מעשה. על כל פנים so פרשת בא איז איז יציאת מצרים. איז מען זאגט אזוי יציאת מצרים דארף מען דא אביסל טרעפן די זאך. so אונז ווייסן מיר יציאת מצרים געשען, די אייבערשטער האט געברענגט עשר מכות, און די צענטע דאס האט עס געטון, יא מכות בכורות. so אין די פרשה איז דא פון לאמיר זאגן החודש הזה לכם, יא, חודש הזה לכם, אמת איז אפילו פריער שוין, איין מינוט, לאמיר דא, אפילו פאר חודש הזה לכם. עוד נגע אחד אביא על פרעה ועל מצרים, אך אזוי זאגט די אייבערשטער פאר משה, אחרי כן ישלח אתכם, פיין, גרוש איז גרוש. וואס זאל מען טון? מען זאל נעמען, מען זאל בארגן. יא, וישאלו איש מאת רעהו, כה אמר השם כחצות הלילה, ס'וועט זיין די בכורים גייען שטארבן, וכל בני ישראל יחצו כלשונם, מען גייט ארויסגיין. פיין. נאכדעם דא החודש הזה לכם. לאמיר גיין, איך וועל גיין פשוט די סדר ווי איך האב געלערנט די פרשה, און מען גייט גיין all over the place. איך האב אנגעהויבן די פרשה פון די end. קדש לי כל בכור, קענסט אויפמישן א חומש. וידבר ה' אל משה לאמור, קדש לי כל בכור פטר רחם מבני ישראל, יעדער, מען זאגט עס יעדן טאג, ס'וועגן דעם איך פיל ווי מען דארף עס בעצם פארשטיין וואס מען זאגט דא. קדש לי כל בכור פטר רחם מבני ישראל, באדם ובהמה לי הוא. פיין. וואס זאגט ער דא? קדש לי כל בכור. אז וואס וואס מיינט דער פסוק? אז דער בכור אדם און דער בכור בהמה זאל זיין קדוש. וואס איז די משמעות פון דער קדושה? וואס איז די משמעות פון דער קדושה? ווי אזוי ביידע צו טון וואס? נאכאמאל, ס'איז קודש מיינט נישט נאר אפגעשיידט, יא ס'איז קודש לשם לכאורה, right? לי היא, ס'איז קודש לשם, וויאזוי דרוקט זיך עס אויס? א בהמה קען איך דיר זאגן, בהמה טהורה לכאורה מיינט אז מען דארף עס שעכטן, בכור אדם לכאורה מיינט נישט אז מען זאל אים שעכטן, אזוי וואלט איך געזאגט בהנחה. וואס? ער זאל טון די עבודה. so קדש לי, מען דארף אים מקדש זיין. יעצט, אך, וואס טוט מיך? איך מיין דארט איז דא א תנך, קענסט מיך עס ברענגען? שכוח. so, יא. איז, so מען דארף אים אפשיידן. מען דארף, מען דארף מאכן א מעמד פון מקדש זיין די בכורים. okay, די נעקסטע פסוק גייט עס זיכער שטיין, אז משה רבינו האט מקדש געווען די בכורים. וואס שטייט אין די נעקסטע פסוק? ויאמר משה אל העם. וואס? זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים מבית עבדים, כי בחוזק יד הוציא השם אתכם מזה, ו. לא יאכל חמץ. האלא? וואס ווילסטו פון מיך? okay, פיין, אפשר גייט זאגן נעקסטע פסוק, היום אתם יוצאים בחודש האביב. okay, והוי כי יביאך השם אל ארץ כנען איך דעם ברית איך וויזוי נישט זיך דאס לאך רעדט זיך דאס וואס דאס עבודה הזאת? וועלכע עבודה? כ'ווייס נישט. בחודש הזה, שבעת ימים תאכל מצות, ביום השביעי חג לה', מצות תאכל שבעת ימים ולא תאכל חמץ בכל יום והגדת לבנך בעבור זה השם אלוהיך בצאת ממצרים. פיין. והיה א נייע פרשה. כי יביאך השם אל ארץ כנען הקש נשבע לזה ועברת כל פטר רחם לה' וכל פטר שבעה משלח זכרים לה' וכל פטר מועד יוסף למוסף דבר אף תבנה לך תפדה. פיין. לאמיר זאגן נאכאמאל. כל פטר רחם לה'. וויאזוי שטעלט זיך אויס כל פטר רחם? אזוי. כל פטר שגר בהמה שיהיה לך זכרים לה'. so א בכור בהמה טהורה גייט לשם, א קרבן. כ'האב פטר חמור וואס מען קען נישט ברענגען אלס קרבן, תפדה בשה. און וואס טוט מען מיט די שה? איך וואלט זיך פארגעשטעלט, קען זיין איינער קען מאכן די case על פי פשוטו של מקרא, איז די חמור קען מען נישט ברענגען אלס א קרבן, זאל מען ברענגען, איז זיי עס פודה מיט א שה, און די שה זאלסט ברענגען אלס א קרבן, למעשה די הלכה איז נישט אזוי. די שה איז חולין, ס'מיינט נישט כהונה, די כהן קען טון מיט דעם וואס ער וויל. אבער מ'קען עס ליינען אזוי די פסוקים. by the way פארוואס דווקא א חמור, פארוואס נישט any אנדערע בהמה? ווייל ס'איז די איינציגסטע בהמה טמאה וואס א איד own ט. וועלכע בהמה טמאה own ט א איד? א חמור. א איד own ט נישט קיין אנדערע בהמה טהורה, בהמה טמאה. א סוס own ט נישט, א איד own ט נישט קיין סוס, א מצרי own ט א סוס, א איד טאר נישט קויפן קיין סוס. פיין, איז, איז, פיין, איז בעצם א מענטש, so א מענטש, די, די, א בהמה, any, any בכורה וואס איז דא ביי א מענטש, any בכורה איז קדוש להשם, א בכור בהמה טהורה איז א קרבן, בכור בהמה טמאה איז מען מחליף, און א בכור אדם, וואס זאל מען טון מיט דעם? וואס זאל מען טון מיט דעם? בכור בכור באדם בבניך תפדה. עס איז זייער א funny זאך, תפדה. זיין גאנצע קדושה איז אז מען זאל אים דארפן אויסלייזן? ס'איז אביסל א ס'איז א compromised קדושה, right? ס'קומט גארנישט אן קיין ערגעץ. די גאנצע משמעות פון זיין קדושה איז אז מען קען אים נישט נוצן ביז מען לייזט אים אויס, כאילו, יא, מען קען אים נישט, ס'איז אביסל אומקלאר די קדושה דא. okay. די קינד וועט דיך פרעגן, וועסטו אים זאגן, בכור יציאת מצרים, מען זאל לייגן תפילין. so, ס'איז דא דא א פראבלעם, ס'איז דא דא multiple problems. משה רבינו, די אייבערשטער זאגט אים קדש לי. און אנשטאטס זאגן דאס, גיבט ער א דרשה. וועלכע דרשה גיבט ער? אויב אונז גיימער אריינזומען, וואס איז די דרשה פון משה רבינו? און by the way כנל, איך האב נישט קיין תירוצים אויף די קשיות. און אונז האבן שוין געזאגט, דאס איז וואס אונז זוכן נישט אויף קיין תירוצים. פיין. אבער זאגסט קדש יעדן טאג, לאמיר פשוט פארשטיין וואס דו זאגסט. יעצט, זכור את היום הזה אשר יצאת ממצרים בית עבדים. יעצט, איך וויל מ'זאל דא משים לב זיין צו א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. ווען איז די פרשה פון קדש לי געזאגט געווארן צו משה רבינו? קדש לי כל בכור. אזוי איז געווען, ווען זאגט ער עס אים די אייבערשטער? וואס שטייט אין פסוק פריער? ויהי בעצם היום הזה הוציא השם את בני ישראל מארץ מצרים על צבאותם. בשעת יציאת מצרים. פארוואס גייט שטיין די נעקסטע פסוק נאך מען ענדיגט קדש ויהי ויהי בשלח פרעה את העם? so מען רעדט דא תוך כדי יציאת מצרים, right? ממש ויהי בעצם היום הזה הוציא השם את בני ישראל מארץ מצרים וידבר השם אל משה לאמר קדש לי כל בכור. מען רעדט דא בשעת יציאת מצרים. אה, לכאורה מוז מען זאגן אז אזוי ווי מען זאגט אז און מען זעט, מען זעט עס אין משה רבינו'ס ווערטער מורא'דיג שטארק, סאך מער ווי מען זעט עס אין די אייבערשטער'ס ווערטער. די אייבערשטער קדש לי כל בכור פן תלך עם כל זה. יעצט אונז קען, טאר מען נישט פארגעסן אז מכת בכורות איז שוין א לאנגע צייט צוריק, שוין פרשת שמות, ווען אונז האמיר געלערנט דעמאלטס, האבן אונז מעורר געווען, ביי די מלון דארט האבן אונז מעורר געווען אז דא דארט איז ווי ס'שטייט די ערשטע מאל די idea פון מכת בכורות, די significance פון מכת בכורות, בני בכורי בני בכורי ישראל. און אין פרשת שמות זענען אלע אידן בכורים, נישט נאר די בכורים זענען בכורים, אלע אידן זענען בכורים, בני בכורי בישראל, וועגן דעם גייט די אייבערשטער הרג'נען בנך ובכורך. ס'איז א מורא'דיגע symbolism אין דעם, right? אז אויב ultimately what broke Pharaoh's back איז געווען מכת בכורות, אז די אייבערשטער געהארגעט זיין בכור, און דורך דעם, און די אייבערשטער געהארגעט זיין בכור אלס א נקמה, אלס א נקמה פארן טשעפענען זיין בכור, right? עס איז געווען א נקמה, דאס בני בכורי ישראל, ומאין אתה לשלח, גייט זיין אזויפיל מכות ביז ס'וועט אנקומען צו מכת בכורות. עוד נגע אחד, וועלכע נגע? די נגע וואס מ'האט originally foretold, און דאס איז מכת בכורות, ווייל דו האסט געטשעפעט מיין בכור. יעצט, אין די אין די פסוק וואס געשעט ביי מכת בכורות איז אז אלע בכורים מצרים שטארבן, בכור אדם, בכור בהמה, בכור עבד, אלע בכורים שטארבן. פארוואס שטארבן נישט די אידן? דארף מען צוריק מישן. מיש צוריק. מ'מישט צוריק, איז די אייבערשטער בעצם איז משמע אז ווען ס'גייט דא זיין די משחית, און מ'האט שוין גערעדט דערפון ביי די שיעורים אויף די הגדה, עיין שם שם, איך האב נישט קיין מושג וואס איך האב דארט געזאגט, כ'געדענק נישט, אבער מסתם האב איך געזאגט גוטע זאכן דארט, אבער וואס שטייט? שטייט איז דא א משחית, און מ'דארף מאכן א קרבן פסח, און דער קרבן. איז קוקטס אריין אין די פסוק דא פריער, ועברתי בארץ מצרים, ער געבט אים אלע instructions אז מ'זאל נעמען די דם, מ'זאל לייגן אויף די משקוף, און so אנהייב זאגט ער אים נישט פארוואס, נאר ער זאגט אזוי, ולקחו מן הדם ורחצו את המזוזות ועל המשקוף ועל הבתים אשר בהם, ואכלו אותו בלילה וצאת השמש המרומם יאכלוהו. פיין. מען זאל עס עסן מתניכם חגורים, ווייל דאס איז ואכלתם אותו בחיפזון, פסח הוא לה', וואס מיינט פסח? שפעטער וועט נתברר ווערן וואס מיינט פסח. ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה והכיתי כל בכור בארץ מצרים מאדם עד בהמה ובכל אילי מצרים את שפטם אני ה'. והיה הדם, דער דם וואס איך האב דיר געזאגט פון די קרבן פסח לכם לאות על הבתים, און ולא יהיה בכם נגף ולא משחית והכיתי בארץ מצרים. והיה היום הזה לזכרון וחותם אותו לה'. by the way, ווער רעדט דא? די גאנצע דרשה אונז געבן דא, ווער רעדט דא? די אייבערשטער רעדט צו משה זאל זאגן פאר כלל ישראל. so אונז גיימיר דא דארפן זיין זייער זייער, לאמיר דא זיין זייער careful, okay? די אייבערשטער זאגט פאר משה, זאג פאר כלל ישראל זאל מאכן א קרבן פסח, און דער קרבן פסח זאל מאכן על הדם ועל המזוזה איז א משקוף מיט די גאנצע זאך, און דא רעדט מען וועגן היינט נאכט, יא מען רעדט נישט פון פסח דורות, מען רעדט פון היינט נאכט, פסח דורות איז נישט נוגע די מזוזה משקוף משחית זאכן, right? so מען רעדט פון היינט נאכט. והיה היום הזה לכם לזכרון וחותם אותו חג לה' לדורותיכם חוקת עולם תחגוהו, וואס? וואס מען זאל טון לדורות, ס'איז נאכנישט מבואר אינגאנצן וואס מען דארף דא טון לדורות, אבער די יום הזה זאל זיין א זכרון לדורות. okay. שבעת ימים תאכלו מצות, יעצט צוזאמען מיט די קרבן פסח קומט א ציווי פון מצה. okay. זיבן טעג מצה. ביום הראשון מקרא קודש, שביעי של פסח מקרא קודש. ושמרתם את המצות, כי בעצם היום הזה הוצאתי את מצרים מארץ מצרים ושמרתם היום הזה לדורותיכם חוקת עולם. פיין. מצות טאר נישט נאר חמץ, מצה. פיין, okay. ביז חמישי. so ס'דא א דרשה וואס די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו. די דרשה זאגט ער אים אז מ'זאל עסן, מ'זאל מאכן א קרבן פסח היינט נאכט און לדורות. מ'זאל עסן מצה היינט נאכט און לדורות. יא שטייט דארט אז מ'זאל עס עסן היינט נאכט מצה? יא. ואכלו את הבשר בלילה הזה צלי אש ומצות על מרור מיכלי. so היינט נאכט זאל מען עסן מצה און לדורות זאל מען עסן מצה, היינט נאכט זאל מען מאכן א קרבן פסח און לדורות זאל מען מאכן א קרבן פסח. okay. קוק א funny זאך. וואס געשעט? ויקרא משה לכל זקני ישראל ויאמר אליהם משכו קחו לכם צאן ושחטו הפסח. און ער זאגט זיי פונקטליך וויאזוי מ'זאל מאכן די קרבן פסח, און ער זאגט אזוי, הער וואס משה רבינו זאגט, ושמרתם את הדבר הזה לחק לך ולבניך עד עולם, וועלכע דבר הזה? די פסח, ווייל ער זאגט אים נאר וועגן ער רעדט נאר פון א קרבן פסח, והיה כי תבואו אל הארץ אשר יתן השם לכם, כאשר דיבר, ושמרתם את העבודה הזאת, וועלכע עבודה? קרבן פסח, והיה כי יאמר אלהיכם אליכם מה העבודה הזאת לכם? ואמרתם, זבח פסח הוא להשם, אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים ברכבת מצרים את בתינו הציל ויקדום וישתחו. און מ'האט געמאכט די קרבן פסח. so משה רבינו רופט צאם כלל ישראל זאגט רבותי מ'דארף מאכן א קרבן פסח. און ווען דיינע קינדער דיך פרעגן פארוואס מען שעכט א קרבן פסח, מה העבודה הזאת לכם, ווייל קרבן פסח איז אן עבודה, יא, עסן מצה איז נישט קיין עבודה, מה העבודה הזאת לכם, וואס איז די עבודה, וואס וועסטו אים זאגן, אז ס'איז געווען א מכת בכורות. ואת בתינו הציל. יא, פשט איז, מען דארף מען דארף דא עומד זיין אויף די נקודה, אבער ס'איז דא דא א, די קרבן פסח איז connected מיט מכת בכורות. קרבן פסח איז די מזוזה איז די משקוף מיט די גאנצע זאך, דורך דעם לא יתן המשחית, און ווען די קינדער פרעגן וואס די משמעות פון קרבן פסח איז, וואס וועסטו אים זאגן? משמעות פון קרבן פסח, די משמעות פון די קרבן פסח איז פסח, די אייבערשטער האט פוסח געווען, און די אייבערשטער האט געראטעוועט, געהארגעט די בכורים און געראטעוועט כלל ישראל. לאז אים אין די זייט. פיין. איינער האט א פראבלעם מיט משה רבינו'ס ווערטער דא צו כלל ישראל? ווי די מצה? ער רעדט נישט פון די מצה. אלעס שטייט פריער. ערשט זאגט ער מצה מרורים יאכלוהו, און נאכדעם זאגט ער שבעת ימים תאכלו מצות, וביום השביעי מקרא קודש, לא יהיה בכם כל נגף ושמרתם את המצות, ושמרתם את היום הזה לדורותיכם חוקת עולם בראשון בארבעה עשר יום. יא, דאס איז אפן אין אלע, ס'איז בפירוש אז ס'איז לדורות. חמש וסייכים תחת מצות. בקיצור, די גאנצע זאך איז מפורש לדורות. און משה רבינו רעדט נישט קיין ווארט, נישט נאר לדורות רעדט ער נישט קיין ווארט, אפילו בערב תאכלו מצות זאגט ער אויך נישט, זאגט נישט קיין ווארט. so משה האט פארגעסן. okay. ער רעדט נישט דערפון. okay. יעצט איז דא מכת בכורות. עטס זענטס מיט מיך נאך? פיין, יעצט איז מכת בכורות. נאך מכת בכורות, ויסעו מרעמסס. און מ'גייט ארויס פון רעמסס. יעצט, א מינוט נאר דו האסט געוואלט, דו האסט געפרעגט וועגן די ארבע מאות שנה. יא, וועגן דא שטייט ויהי מקץ שלשים שנה וארבע מאות שנה איז מען ארויס פון מצרים. ווען איז די ארבע מאות שנה? יעצט לכאורה די ארבע מאות שנה איז זייער נישט געשמאק, ווייל אונז ווייסן מיט די חשבון פון די יארן, ס'קען נישט זיין ארבע מאות שנה. יא, ס'איז א פשוט math חשבון אין די תורה, ס'קען נישט זיין ארבע מאות שנה. יעצט די פראבלעם און די סיבה וואס איך ווער נישט אזוי emotionally bent out of shape וועגן די פראבלעם, איז ווייל די פראבלעם האט זיך נישט יעצט אנגעהויבן, די פראבלעם איז inherent אין די ברית בין הבתרים, אין די ברית בין הבתרים שטייט שוין אז דור רביעי ישובו הנה, און ארבע מאות שנה, so די צוויי numbers שטייען שוין דארט, right? so ס'שטייט אין די ברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ אדום ועבדום ענו אותם ארבע מאות שנה. וואס? און מען קען אנהייבן ארבעטן מיט דעם, אבער יעדער נארמאלער מענטש פארשטייט אז א דור איז 20 יאר, בערך, give or take. א דור איז נישט 100 יאר. חוץ, by the way, חוץ אויב מען מאכט א סוויטש. אבער וואס איך וויל מעורר זיין, אז די צוויי זאכן וואס די אייבערשטער זאגט פאר אברהם אבינו איז שוין שווער דעמאלטס. אברהם אבינו דעמאלטס האט שוין געהאט א קשיא. דור רביעי ישובו הנה מיינט אז דער וואס גייט אריין אין מצרים, ס'וועט זיין פיר דורות אין מצרים. פיר דורות אין מצרים איז נישט whatever, איז נישט 400 יאר. so איז עס 400 יאר, עבדים ענו אותם ארבע מאות שנה, אדער איז עס דור רביעי ישובו הנה, make up your mind. so ס'איז דא בעצם אפאר וועגן וויאזוי אברהם אבינו וואלט שוין דעמאלטס געקענט פארענטפערן. אדער וואלט אברהם אבינו געזאגט, אז ווען די אייבערשטער זאגט דור, מיינט ער נישט דור. ער מיינט הונדערט יאר. א דור מיינט הונדערט יאר, א דור מיינט נישט א טאטע א זון. א דור, א גרויסע ריזיגע round number, מ'קען round ן א number ביי 20, ביי 10, אדער מ'קען זאגן א תקופה. יא, ס'זאל זיין כאילו דורות מיינט נישט ממש א דור, ס'מיינט א תקופה. און דעמאלטס די פיר דורות מיינט נישט לוי, קהת, עמרם, משה. ס'מיינט טאקע די תקופה, און דעמאלטס אויב דור רביעי ישובו הנה גייט נישט מיינען פון די וואס זענען אריינגעגאנגען און ארויסגעגאנגען פיר דורות, דעמאלטס מיינט עס טאקע פון יעצט. די ארבע מאות שנה הייבט זיך אן היינט. ווען איך זאג ועבדום ענו אותם ארבע מאות שנה מיינט אז ס'גייט דא זיין ביז ווי לאנג, meaning אז איך זאג דיך יעצט צו ארץ ישראל, ווען גייט די זאך actually אנהייבן to come into play? אין 400 יאר. פיין, די 30, וואס איך זאג אזוי, די 30, לאמיר קענען, די 30 לייג אין די זייט, אונז האבן דא א פראבלעם וואס איז גרעסער פון די 30, אונז האבן א פראבלעם פון א gap פון 210 give or take צו 400 give or take, right? און וואס איך זאג איז אז די פראבלעם איז א אמת'ע פראבלעם, אבער די פראבלעם איז שוין דא אין די ברית בין הבתרים, פראבלעם האט זיך נישט היינט אנגעהויבן, און whatever דו גייסט, אברהם אבינו גייט ענטפערן אין די ברית בין הבתרים, קענסטו ענטפערן דא. so. exactly. so. so, שווער ביסטו גערעכט. ס'איז נישט געשמאק. exactly. so גר יהיה זרעך גייט מיינען אז מ'איז unsettled. right? גר יהיה זרעך אז די ענו אותם מיינט נישט זיין גאנצע 400 יאר. right? נאר די 400 יאר איז די תקופה וואס cover ט פון ווען איך זאג דיך יעצט דו גייסט האבן קינדער און זיי גייען באקומען ארץ ישראל, ביז זיי גייען actually זיין אין די position אז זיי גייען זיך ארויסדרייען פון די גם הגוי אשר עבדו איש דן אנכי גייט נעמען 400 יאר. 430 יאר. בפועל למעשה האט עס גענומען 430 יאר. כנראה לכתחילה האט עס אייביג געדארפט נעמען 430 יאר. נאר פארוואס האט ער אים געזאגט 400 יאר? ער דארף נישט זאגן די גאנצע מעשה. פיין, 400. נאכאמאל, אונז רעדן מיר דאך, אונז ווייסן מיר anyway בעצם וואס די תורה רעדט around numbers. so די 30 יאר איז נישט מי יודע מה. און דעמאלטס קענסטו שוין זאגן, קענסט insert ן אז די 30 יאר רעדט פון ווען די קינד גייט ווערן actually א זאך, right? וואס זאגט ער אים דא יעצט? וואס זאגט ער אים? דו גייסט האבן קינדער, ער זאגט אים צוויי זאכן, דו גייסט האבן קינדער, די קינדער גייען באקומען ארץ ישראל, און אינצווישן גייען זיי מיטמאכן, יא? so יעצט, ווען ער זאגט אים, so יעצט, again, וואס איך, די ערשטע זאך וואס איך, וואס איך וויל זאלסט פארשטיין, איז אז די פראבלעם וואס דו האסט דא, האט אברהם אבינו דארט. so דו דארפסט מאכן א מהלך פון אברהם אבינו דארט. so איך פרעג דיך, וואס האט אברהם אבינו אפגעלערנט האט אייבערשטער אים דארט געזאגט? וואס מיינט די 400 יאר? ווען הייבט זיך אן די 400 יאר? ווייל ס'איז א coincidence אז פון יענע מעמד ביז יציאת מצרים איז 400 יאר. so דו מאכסט א טעות. דו הייבסט אן דיין קשיא backwards. מען זעט פון די ברית בין הבתרים, פון די fact אז יעצט זע איך אז פון די ברית בין הבתרים ביז יציאת מצרים נעמט 400 יאר, ס'נעמט לאמיר זאגן 430 יאר, פון לידת יצחק נעמט 400 יאר, און again, ס'איז נישט סתם, ווייל די פראבלעם איז מען לערנט דא א פסוק, און מען קוקט אריין און מען זעט שטייט 430 יאר, און רשי זאגט פון לידת יצחק, טו מיך א טובה, ווער רעדט פון לידת יצחק? רעדט פון יציאת מצרים, ווי קומט אריין לידת יצחק אין די picture? נאר די פראבלעם איז דו קוקסט backwards, דו דארפסט קוקן פון די ברית בין הבתרים וואס דארט זאגט אים די אייבערשטער וועגן לידת יצחק. so די אייבערשטער רעדט וועגן לידת יצחק, מאכט sense, און די אייבערשטער זאגט אים דארט 400 יאר, 400 יאר לאמיר זאגן equals פיר דורות, אדער נישט, מען קען זיך עצה געבן מיט דעם. ניין, ביז 400 יאר, פון די ברית בין הבתרים ביז 430 יאר. יעצט, וואלט איך נארמאל געזאגט אז משה בני ישראל בארץ מצרים 430 יאר מיינט פון די ברית בין הבתרים? זיכער נישט. קיינער וויל נישט אזוי זאגן, ס'איז נישט געשמאק. אבער אויב דו מוזט ביי די ברית בין הבתרים אפלערנען אז 400 יאר מיינט פון לידת יצחק. מיין פראבלעם מיט דעם איז אז צו זאגן אז די ברית בין הבתרים איז געווען 430 יאר פריער, מוז זיין עס איז געווען ווען אברהם איז געווען 70 יאר אלט, פינף יאר פאר ער איז ארויסגעגאנגען פון חרן. okay, so give or take, so דרייסיג, איך האב נישט קיין פראבלעם פון זאגן אז דרייסיג מיינט נישט, אז דרייסיג מיינט נישט פונקטליך דרייסיג. דרייסיג איז א, גייט מען round ן אפ צו whatever. אויב, נאכאמאל, דארט ביסטו געבליבן stuck? פיין, איז דעמאלטס דרייסיג און 25 גיי נאך. ניין, פשט איז אזוי, אויב אונז קען מען גיין ביז דארט און אלץ קלאפט, בין איך זייער happy. ווייל ווייל דעמאלטס אדער קענסטו מיישב זיין די פינף יאר אדער קענסטו זאגן אז ס'איז א round number. די עיקר פראבלעם איז אז מ'קוקט אן משה בני ישראל בארץ מצרים ארבע מאות שלוש מאות דאס, ס' sound זייער funny ווייל וואס ווילסטו פון לידת יצחק דא? ס'קומט נישט אריין. ניין, יעצט וואס איך זאג איז אז די פסוק איז א המשך צו ברית בין הבתרים, דו קענסט נישט ליינען די פסוק אין א vacuum, די פסוק איז basically ווי די תורה זאגט אז ס'איז מקוים געווארן די ברית בין הבתרים. וועגן יא וואס זאגט דיך די פסוק וינצלו את מצרים וישיעו להם וינצלו את מצרים ואחר כך דא איז ואחר כך יצאו ברכוש גדול איז דא איז מקוים געווארן די ברית בין הבתרים איז דא איז ווי די תורה picks up where we left off און די תורה וויל דיך זאגן אה געדענקסט 430 יאר דו געדענקסט שוין נישט אבער 430 יאר צוריק איז געווען א ברית בין הבתרים און דארט האט די אייבערשטער געזאגט דור יזרעך דארט דור רביעי ישובו הנה און finish. so again, ס'איז דא אנדערע מהלכים ווי צו לערנען דור רביעי ישובו הנה, ווי דארט ס'וועט יא מיינען אז קען זיין דור רביעי ישובו הנה רעדט טאקע פון דעם וואס גייען אריין אין מצרים, און דאס איז די פשטות, און די 400 יאר רעדט פון אברהם, פון לידת יצחק. again, פארוואס פון לידת יצחק? ווייל דאס איז די מעמד ברית בין הבתרים, איז די מעמד פון לידת יצחק. דארט שטייט וועגן לידת יצחק. שטייט לידת יצחק, און אז זיי גייען גיין אין גלות און זיי באקומען ארץ ישראל. דאס איז די מעמד. so, פיין. די נעקסטע פסוק ווי מקץ שטימט שוין נישט. ווי מקץ שטימט יא. יא. עמרם משה. ווייל ער איז יורד אין מצרים. פיין, אבער יעקב איז ארויס פון מצרים. לוי איז געבליבן אין מצרים. okay, יעקב איז. אויך whatever, לוי איז די majority פון לוי'ס לעבן האט ער געוואוינט מצרים. יא. יעקב האט געלעבט דארט אפאר יאר און איז ארויס. so נאכאמאל, קוק דארט, ס'איז דא דריי options דור רביעי מיינט. יא, דור רביעי קען אדער מיינען לוי קהת עמרם משה, ס'קען מיינען הונדערט יאר, יא, ס'מיינט טאקע, ס'מיינט טאקע נישט קיין specific מענטשן, ס'מיינט דור רביעי איז מקביל צו ארבע מאות שנה, right? ס'איז obvious. און די רשב"ם דארט וויל זאגן אז ס'מיינט די אמוריים. דור רביעי רעדט בכלל פון די אמוריים. וואס איך מיין, whatever, איז מיר זייער נישט געשמאק. I don't know, ס'איז שווער. anyway. ס'איז דא נאך א זאך. דאס איז א אנדערע מהלך וואס איך האב געזען. פיין, איך וויל נישט אריינגיין דארט. okay, anyway. ווי זעמער אונז דא פארלוירען געווארן? אה, so אונז זעמער דא, מען גייט ארויס פון מצרים. ויסעו בני ישראל מרעמסס סוכותה. מען גייט ארויס. מען גייט ארויס פון מצרים, און ויאפו את הבצק, אשר הוציאו ממצרים, עוגת מצה כי לא חמץ גשם מצרים ולא חטאת וגם צידה לעשות להם. פארוואס עסן זיי מצה? פארוואס עסן זיי מצה? ווייל לא חמץ, וגם צידה לעשות להם. און נישט ווייל משה האט זיי געזאגט. ווייל משה האט זיי קיינמאל נישט געזאגט. זייער גוט. so זיי עסן מצה, נישט ווייל מ'האט זיי געזאגט, ווייל מ'האט זיי קיינמאל נישט געזאגט. יעצט. איין מינוט, ס'איז זיכער אז משה, איין מינוט, לאמיר לאמיר פשוט ענדיגן. יעצט איז דא אינטערעסאנטע פרשה, און מ'איז ארויס פון מצרים. ויאמר ה' אל משה ואל אהרן, דא האקט מען אריין זאת חוקת הפסח, כל מיני פרטים, פרטי דינים אין קרבן פסח, וואס לכאורה איז נישט יעצט געזאגט געווארן, ווייל, ווייל אים האט זיך געדארפט וויסן, פארוואס שטייט עס נישט פריער? ס'איז א אינטערעסאנטע שאלה. און וועגן דעם, נאכדעם שטייט נאכאמאל ויהי בעצם היום הזה הוציא השם את בני ישראל ממצרים על צבאותם, to wrap it up, אז די פרשה איז געזאגט געווארן פאר יציאת מצרים, און ווער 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 ס'מעג עסן די קרבן פסח. ביז דעמאלטס האט מען געזאגט ווי אזוי מ'זאל עסן די קרבן פסח, דא רעדט ער ווער ס'מעג עסן די קרבן פסח, נישט ווי אזוי, ווער. און אויך ווי אזוי. זאת חוקת הפסח, אזוי אזוי די צורה פון די קרבן פסח. און ער גיבט די rules פון די קרבן פסח. עצם דאס איז בריבוים, טאר נישט ארויסנעמען פון הויז. קדש לי כל בכור. יעצט, ביי קדש לי איז דא בעצם אזא שאלה. די בכורים האט מען געדארפט מקדש זיין? אדער בכורים זענען געווען קדוש anyway? ניין, דא איז נישטא קיין קדוש מרחם. דאס איז אויך א, so אונז זאגן, וואס? אה, אה, איין מינוט. so די שאלה איז, די בכורות וואס exist, וואס זענען געווען ביי מכת בכורות, יא, שטייט אין פרשת במדבר, וידבר ה' אל משה לאמר, ואני לקחתי את הלוויים, דארט ווען מען מפריש די לוויים, מתוך בני ישראל, תחת כל בכור פטר לחם בני ישראל והיה לי הלוויים. פארוואס? כי לי כל בכור ביום הכותי כל בכור בארץ מצרים, ווען? אזוי, ביום הכותי כל בכור בארץ מצרים הקדשתי לי כל בכור בישראל מאדם עד בהמה לי אני השם. ער refer ט, די אייבערשטער refer ט דא צו קדש לי כל בכור. און די משמעות דא איז אז די אייבערשטער האט מקדש געווען די בכורים, אזוי ווי די משמעות אין די פסוקים איז, אזוי ווי משה רבינו איז דא מסביר פאר די קינד, אז דורך דעם וואס די אייבערשטער האט געהארגעט די בכור מצרי האט די אייבערשטער מקדש געווען די בכור, די בכור וואס איז דארט געווען וואס האט survive ט. so די בכור וואס האט survive ט איז נתקדש געווארן בשעת בשעת מכת בכורות. so וואס מיינט קדש לי כל בכור? אינטערעסאנט, משה רבינו, ווען ער איז, וואס expect סטו משה רבינו זאל זאגן נאך די אייבערשטער זאגט אים קדש לי כל בכור? וואס זאל משה רבינו? כה אמר השם, וואס? יעדער איז קדוש אלע בכורים. לי. משה רבינו נישט נאר ער זאגט דאס נישט, משה רבינו זאגט עפעס אנדערש אינגאנצן. משה רבינו זאגט ווען דו וועסט אריינקומען אין ארץ ישראל, זאלסטו דעמאלטס, דו זאלסט מקדש זיין דיין בכור. ווי אזוי זאלסטו מקדש זיין? דורכן פודה זיין, which is completely counter intuitive. דו זאלסט אים מקדש זיין דורך אים מאכן אויס קדוש. משה רבינו mention ט נישט די ווארט אז די בכור איז קדוש, דאס מיינסט מיט דעם? ווען משה רבינו זאגט ביי והיה כי יביאך, דא וואס זאגט ער? והיה כי יביאך שם נצגן אניש בזבח און זרע לך, ואחר כך ברך ברך ובן שגבה משיח זכור עם השם, וכבד תחום זבח זבח ורב תחום תפדה. ער זאגט בכלל נישט אז די בכור איז קדוש. יעצט, ס'איז דא א גאנצע סוגיא אין די גמרא אין בכורות וועגן דעם, אבער כנראה וואס דא שטייט איז אזוי, אז די בכורים וואס זענען וואס האבן survive ט מכת בכורות זיי זענען נתקדש געווארן ביי מכת בכורות. און קען זיין קדש לי מיינט אז משה רבינו זאל זיי אלע צאמברענגען און זאגן אז עטס זענטס קדוש און עטס עטס טוען אלע relevant עבודות וואס מען דארף טון פון יעצט ביז מען גייט אריין אין ארץ ישראל איז דער וואס טוט די עבודה גייט זיין די בכורים. ווייל עטס זענטס קדוש לה', נישטא קיין פדיון סיסטעם, נישטא קיין וועג ארויס, נישטא קיין פדיון, אזוי ווי ביי קדש לי כל בכור פטר לחם מן הבהמה לי, finish, נישטא קיין פדיון. ס'וואלט נישט געדארפט זיין. און וואו איידער און ווען מ'וועט אריינקומען אין ארץ ישראל, דעמאלטס וועט זיין א class פון לוויים, לכאורה וואס דאס שטייט נישט דא, אבער דאס גייט נתברר ווערן, אז ס'דא לוויים, ס'דא מתנות כהונה, whatever ס'איז, און ס'גייט זיך טוישן. און והיה כי יביאך, וואס וועט דעמאלטס זיין מיט די בכורים? איז דא א סיסטעם פון פדיון הבן וואס דאס גייט ווערן אין ארץ ישראל, וואס איז נישט דא יעצט, יעצט איז נישט דא קיין פדיון הבן. זיכער ניין, והיה כי יביאך איז א פדיון הבן. איז אה, איז אין פרשת במדבר, איז אין פרשת במדבר איז עפעס איז געשען, עפעס איז געשען, אינצווישן וואס דארט האט מען introduced א נייע פדיון, וואס די פדיון איז נישט געווען פריער. משה רבינו רעדט דא אין פרשת בא פון אלע בכורים וואס גייען געבוירן ווערן אין ארץ ישראל אז זיי זאלן זאל מען פודה זיין. אין פרשת במדבר שטייט אז מען מאכט יעצט א פדיון אויף די original בכורים. די בכורים וואס די אייבערשטער האט מקדש געווען בשעת מכת בכורות, גייט יעצט זיין א פדיון מיט די כהנים א סיסטעם. מען רעדט דאך פון דעם. פארוואס איז מיט די לוויים? און נישט? וואס איז מיט די כהנים? ווייל איך ווייס נישט פונקטליך וואס די דזשאב פון די בכורים זענען געווען, און די, איך איך בין נישט זיכער, לכאורה טאקע נישט געווען קיין כהנים פארדעם, און פארוואס די פדיון פון די בכורים. ס'שטייט נישט אין ערגעץ וואס די בכורים'ס דזשאב וואלט ווען געדארפט צו זיין. Exactly. So ס'איז נישט קלאר exactly וואס די בכורים'ס קדושה איז געווען. איך assume אז ס'האט encompassed כהונה מיט לוויה, אזוי assume איך. פארוואס? ווייל ס'שטייט לי און ס'איז אלע אנדערע זאכן זענען דא כאילו מתנות כהונה. ווייל די משכן איז געווארן designed פאר פיר כהנים און האט געהאט טויזענטער בכורים. ניין, אבער די רגע דו הייבסט אן רעדן פון די משכן, דעמאלטס איז שוין דא די transition צו לוויים. ווען מ'ציילט לוויים דארף מען צו פודה זיין, האט מען נישט געציילט האט מען נישט געציילט אהרן מיט זיינע מיט זיינע קינדער? מסתמא אויך, ער איז לוויים אויך. גרשון קהת און מררי? וואס שטייט? So אין די מדבר, אין פרשת במדבר, און אין פרשת בהעלותך, איז דארט ואקח את הלוויים, יא, שטייט נאכאמאל, כי לי כל בכור, דאס איז אין פרשת, דאס איז אין פרשת בהעלותך שוין, ווי וואס שטייט, כי נתינים נתינים המה לי מתוך בני ישראל די לוויים, תחת פטרת כל רחם בכור כל בני ישראל לקחתי אותם לי, כי לי כל בכור בני ישראל ואם ואם כסף כל בכור מצרים הקדשתי אותם לי. ואקח את הלוויים, הלוויים תחת כל בכור בני ישראל, ואת הלוויים נתינים לאהרן ולבניו, מתוך בני ישראל לעבוד עבודת השם, לעבוד עבודת בני ישראל באוהל מועד. קען זיין אז אלע בכורים אין משפחת אהרן וואלטן געווען די כהנים. און די original plan ארבעט זיך. פיין, אבער דאס איז שוין theories, איך ווייס נישט. Anyway, וואס איך בין דא מעורר איז, אז דא איז דא א קדש לי כל בכור, אן קיין פדיון. און זיי גייען טון די עבודה, עד לא די, ביז מען גייט אריין אין ארץ ישראל. יעצט קען זיין. וואס פאר א עבודה איז געווען? איך ווייס נישט. ס'איז געווען במות, איך ווייס נישט וואס ס'איז געווען. I don't know. Whatever עבודה ס'איז געווען. יעצט איינמאל ס'איז דא א משכן, גייען די לוויים גלייך אריינגיין. די בכורים האבן קיינמאל נישט קיין מקום אין די משכן. אבער דאס איז, דעמאלטס איז מען פודה די לוויים. יעצט וואס איז געווען די original plan? קען זיין די original plan, כאילו, כביכול, מ'קען אזוי רעדן. קען זיין די original plan דא איז אזוי ווי ס'איז משמע מ'גייט אריינגיין אין ארץ ישראל. מ'גייט אריינגיין אין ארץ ישראל איז דארף מען נישט יעצט מאכן א. והיה כי יביאך איז maximum two months. פארוואס זוכט מען דארט אפילו צוויי חדשים? גייסט פון דא, מען גייט צו הר סיני, מען דארף מאכן א detour, מען דארף דורכגיין הר סיני, תבנית אלקים על ההר הזה, און פון דארט גייט מען אריין קיין ארץ ישראל, אחד עשר יום, ווי לאנג דארף נעמען? אחד עשר יום איז פון קדש ברנע, פיין, וויפיל דארף נעמען? ס'דארף נישט נעמען קיין לאנגע צייט. יעצט וואס אונז ווייסן מיר איז געשען אין די עגל, right? So לכאורה דארף מען דאס contribute, מען דארף דאס contribute ן צו די עגל, ווייל ווען נישט, ווען נישט די עגל, זיי זענען געווען אין סיני, זיי זענען א position פון זיין אין ארץ ישראל אין no time. So ביי די עגל איז געווען דארט ווי די לוויים האבן זיך ארויסגעשטעלט פון יעדעם איינעם אנדערש, און דארט איז געשען די transition פון די בכורים, איז בעצם ס'איז כאילו געווען א פארשלאג. די תוכנית איז געווען אז די בכורים וואס זענען נתקדש געווארן ביי מכת בכורות, זיי זענען, זיי זאלן טון די עבודה, זיי זענען הייליג, זיי האבן א special קדושה, ווייל זיי represent ן, again, מען דארף פארשטיין וואס זיי represent ן, יעדע בכור ישראל וואס דו זעסט represent די בחירה אין כלל ישראל, די בני בכורי ישראל, יעצט אפילו גאנץ כלל ישראל זענען בכורים בני בכורי ישראל, זיי זענען די בכורים, right? ווייל זיי זענען די בכור מצרים זענען געהארגעט געווארן און זיי זענען געראטעוועט געווארן, איז יעדע בכור ישראל וואס גייט ארום represent מיט זיין עצם עקזיסטענץ די בחירה פון כלל ישראל. און דאס איז א זאך וואס מען דארף commemorate ן און וועגן דעם איז ער קדוש און וועגן דעם גייט מען אים נישט פודה זיין. ס'האט זיך געמאכט א פראבלעם, וועגן דעם איז דא א change אין די פלאן און מען גייט אים פודה זיין אפילו פאר די צייט. די פלאן איז געווען מען גייט אין ארץ ישראל גייט מען anyway. So, דאס איז לכאורה די נקודה. פשט איז אזוי, די דור, די וואס זענען ארויס, די וואס זענען דארט געווען, זיי קענען זיין גייען זיין בכורים ביז זיי גייען אלע אויסשטארבן, אבער די והיה כי יביאך רעדט וועגן די institution פון בכורי לדורות, און די institution בכורי לדורות גייט שוין נישט זיין ווייל דעמאלטס גייען זיי שוין זיין אין ארץ ישראל און די לווים גייען טון דער דזשאב. אפילו ווען נישט, just time wise, ווען איינער וואס איז געבוירן געווארן יעצט, נאך א חודש נאך יציאת מצרים איז א בכור געבוירן געווארן, האט ער געהאט א קדושה? גארנישט. ס'איז א מחלוקת אין גמרא, מחלוקת רבי יוחנן ריש לקיש. אבער דו קוקסט אריין אין חומש ביסט נישט משיב, קענסט זאגן יא ניין, לכאורה נישטא קיין שום קדושה, נישטא גארנישט. יא, ווייל דער וואס איז געווען ביי מכת בכורות האט געהאט קדושה, און ער גייט בלייבן קדוש די גאנצע לעבן ביז ער שטארבט, קען זיין האט ער טון די עבודה. ער האט אריינגיין אין ארץ ישראל, קען זיין ער האט אויך טון אבער again מ'דארף פארשטיין ווען משה רבינו זאגט והיה כי יביאך רעדט ווען ס'גייען געבוירן ווערן נייע בכורים, די נייע בכורים האבן שוין נישט קיין קדושה, so די נייע בכורים, זיי האבן א געוויסע דרגה אין קדושה, ווייל בכורה גייט אייביג טראגן אין זיך די קדושה, פארקערט מ'וויל דווקא אריינברענגן אז די נייע בכורים זאלן אויך זיין אין די ענין פון די קדושה, אפילו זיי זענען נישט געווען, ווייל יעדע אידישע בכור represent מכת בכורות, so יעצט ער גייט נאר נישט טון די עבודה, ער גייט מיר מאכן א פדיון. יעצט לאמיר לאמיר אביסל גיין שטאט דא אין די פסוקים. קדש לי כל בכור. וועלכע בכורים רעדט מען דא מסתם פון די בכורים וואס לעבן. די בכורים וואס זענען יעצט וואס גייען טון די עבודה. יעצט משה רבינו טוט דאס נישט. ער זאגט נישט פאר כלל ישראל, אדער יא, איך ווייס נישט וואס ער זאגט. so וואס טוט משה רבינו? משה רבינו זאגט א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. משה רבינו גיבט א דרשה. זכור את היום הזה אשר יצאת ממצרים בית עבדים חוזר את יצאת ממצרים לא חמץ. און ער רעדט דא וועגן חמץ און מצה וואס מ'האט שוין געשמועסט אז די part האט ער אויסגעלאזט originally. יא? ס'איז משלים דא א אלטע חוב. pause א second. וועגן יענע point און מ'זאל לייגן תפילין. לאות על ידך לזכור און ריין איך האב אויסגעלאזט זייער א וויכטיגע part. די קינדער וועט דיך פרעגן און דו וועסט אים זאגן. און מ'זאל לייגן תפילין. לאות על ידך לזכור בין עיניך. יא סתם פשוט מען מוז עס אריינווארפן אז ס'איז דא די רשב"ם זאגט וואס מיינט והיה לאות על ידך לזכרון בין עיניך? פארוואס וויל איך זאגן די רשב"ם? איך וויל זאגן די רשב"ם ווייל ס'איז דא מענטשן שוטים וואס וואס האבן נישט קיין שום appreciation פאר די רשב"ם'ס מהלך הלימוד אין חומש, וועגן דעם אין פרשת בראשית האבן זיי גע edit ט די רשב"ם ווייל זיי האבן נישט געקענט handle ען אז די רשב"ם זאגט דארט ויהי ערב ויהי בוקר מיינט whatever ס'מיינט, איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין די גאנצע שמועס, אבער זיי האבן ארויסגעשניטן די רשב"ם דארט, עס קוקן איז בחומשים וואס פעלט די רשב"ם. יעצט, fine, whatever, דאס איז נישט מיין issue, מיין issue איז אז זיי האבן נישט געסענסערט די גאנצע פירוש רשב"ם, ס'דא אזויפיל זאכן אין רשב"ם וואס מ'דארף סענסערן לפי דעם מהלך, איינער וואס איז אויף דעם, רשב"ם זאגט אז לפי עומק הפשט, וואס מיינט והיה לאות על ידך לזכרון בין עיניך, אז ס'מיינט אז מ'זאל אייביג געדענקן, אזוי ווי אזוי ווי קשרם על לוח לבך וקשרם על זרועותיך, אז מ'זאל אייביג געדענקן יציאת מצרים, מ'זאל אייביג זיין אין קאפ. אזוי זאגט רשב"ם דא. רשב"ם דא זאגט לאות על ידך עומק לפי עומק פשוטו, יהיה לך לזכרון תמיד כאילו כתוב על ידך, כן סימני כחותם על לבך ובין עיניך כן תכשיט, ורבית זהב שהרגילן ליתן על המצח לנוי. יעצט אבן עזרא ברענגט די פשט, און אבן עזרא מ'זעהט האט א האט א inner conflict, ער הערט עס, so ס'דא צוויי פירושים פון די אבן עזרא אויף שמות, ס'דא א פירוש ארוך און א פירוש הקצר, אין די חומשים איז געדרוקט די פירוש הארוך, איז איז so די one וואס איז געדרוקט אין די מקראות גדולות ברענגט ער די פשט, און ער זאגט, יש חולקים על אבותינו הקדושים, שאמרו כי לאות ולזכרון על דרך לוית חנם לראשיך וענקים לגרגרותיך, יא, דאס איז יא, לוית חנם לראשך, די פסוק איז beautiful, right? די פסוק איז ממש די זעלבע זאך, לוית חנם לראשך, ענקים לגרגרותיך איז א necklace, אז די דברי חכמה וואס איך גיי דיך זאגן, און סימני כחותם על לבך, so דו האסט צוויי פסוקים וואס ממש נוצן metaphorically, נוצן די idea פון עפעס צובינדן צום קאפ, יא? סימני, וואס זאגט ער דארט? דאס איז אלע פיר פרשות קענסטו אזוי טייטשן, ווי ווען ער גיבט די מצוה פון תפילין. אין הכי נמי, לפי עומק הפשט. אזוי זאגן די קראים, אלע, די קראים די צדוקים, אלע לערנען אזוי ווי די פשט, אזוי ווי דאס, דאס איז די standard פשט פון די שומרונים, זיי פרעגן וואס זיי לייגן נישט קיין תפילין, זאג איך שוין, איך האב זיי געפרעגט, יא, איך האב געפרעגט דעם חכם דארט. וואס? אה, so דאס ביסטו נישט אינגאנצן גערעכט, איין מינוט, איין מינוט, איז זאגט, איז די אבן עזרא דא מאכט עס זייער, איינס איז דרך נכונה, זיי זענען wrong. און ער מסביר פארוואס, ער זאגט ווייל משלי איז א ספר וואס וואס להדיא נוצט משלים, דא ווען די תורה זאגט והיה לאות על ידך, דו ווילסט מיך זאגן אז ס'איז מער דארפסט מיך זאגן, דארפסט you have to give me a warning, שיר השירים איז להדיא א משל, יעדער ווייסט שיר השירים איז א משל, ס'איז נישט קיין אויפגע ס'איז נישט קיין חידוש, די פשוטו של מקרא פון שיר השירים איז אז ס'איז א משל, ס'איז א שירה. יא, אזוי ווי יעדע שירה איז נוצט metaphor, און שיר השירים איז metaphoric, און משלי איז metaphoric, דא, עס איז זייער נישט מער, די mood, you have to read די mood, די mood איז נישט, אונז זעמיר נישט אין די zone פון זאגן metaphors יעצט, איז ווען דו זאגסט מיך והיה לאות על ידך לזכרון בין עיניך, לכאורה זאג איך זייער א בפועל'דיגע זאך, זאלסט טון עפעס מיט דיין האנט און מיט דאס. פיין. אה, so איך מיין, סאיז דא א גרויסע שאלה דא וועלכע פרשה זיי האבן געשריבן, אויב זיי האבן שוין יעצט, יעצט by the way, דא רעדט מען וואו מ'וועט אריינגיין אין ארץ ישראל, וואו כי יביאך השם אל ארץ כנען, איז א גרויסע שאלה צו האבן געלייגט תפילין אין די מדבר אדער נישט, און אויב יא, דא האבן זיי נאך נישט שמע בכלל, right? so וואלט געשטאנען נאר די צוויי פרשות נישט די אנדערע. אין any case, אבער. ווי זעמיר דא פארלוירן? ווייל אונז זעמיר דא אינגאנצן פארלוירן. איך דארף האבן איין מענטש כאטש א anchor וואס וואס האלט חשבון. So משה רבינו רעדט פון מצה. So די אייבערשטער זאגט אים קדש לי, און משה רבינו גיבט א שיעור אין הלכות מצה. און ער זאגט אים מ'זאל דאס. און נאכדעם קומט ער צוריק צו די בכורה. און ביידע וואס זיי דא זייער, יעצט מען דארף דא מכיר זיין אז דא דא דריי פון די פיר בנים, right? כנגד ארבעה בנים דברה תורה, דריי פון זיי ווערן דערמאנט די וואכנדיגע פרשה. איינס פון זיי, ווען משה רבינו זאגט אז מען זאל ברענגען א קרבן פסח לדורות, און דיין קינד וועט דיך פרעגן פארוואס, וועסטו אים זאגן פארוואס. נאכאמאל, ווען דו גייסט עסן מצה, און דיין קינד וועט דיך פרעגן פארוואס דו עסט מצה, וועסטו אים זאגן וועגן יציאת מצרים. און ביי פדיון הבן, דער קינד וועט דיך פרעגן פארוואס דו מאכסט א פדיון הבן, by the way נפקא מינה לכאורה, אז דו ביסט ביי פדיון הבן און דיין זון פרעגט דיך פדיון הבן, האסטו לכאורה מצות עשה דאורייתא, פון מתחיל בגנות, מסיים בשבח, קען זיין, ס'איז נישט פשוט, איך בין נישט זיכער, פון פארציילן סיפור יציאת מצרים, יא, לכאורה. פאר דעם לייגט מען פאר גאלדענע טאפ, זאל פרעגן קשיות. קען זיין, איך ווייס נישט, יש לעיין בזה. אויב על כל פנים, אבער דו האסט זיכער א מצוה עשה מן התורה, לכאורה צו זאגן די ווערטער ויהי כי ואמרת אליו בחוזק הושיעני ממצרים מבית עבדים ויהי כי כשבא שכני והרגש שם בכל בחוזק פיין. און דאס commemorate מען אויך מיט די תפילין. So, איך גיי נישט זאגן קיין גרויסע חידושים, ווייל איך בין צומישט, כידוע. נאר וואס יא, איז איך וויל מעורר זיין, אז ס'איז פשוט ביותר, אז משה רבינו האט געזאגט פאר כלל ישראל זאלן עסן מצה יענע נאכט, יא, ס'איז דאך נישט קיין שאלה בכלל. יא, די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו זאגן כלל ישראל מ'זאל עסן מצה, האט משה רבינו געזאגט מ'זאל עסן מצה. יעצט, די שאלה איז נישט צו משה רבינו האט געזאגט, די שאלה איז פארוואס די תורה האט נישט record אז משה האט עס געזאגט. So, ס'איז דא דא דווקא א ענין פון די תורה, אונז האבן געהאט א פראבלעם, מ'האט געלערנט די הגדה, איך געדענק נישט מ'האט געשמועסט דארט. אבער ס'איז דא דא א פראבלעם ענדליך צו די פראבלעם פון די ארבע מאות שנה. ס'איז דא אן inherent פראבלעם מיניה וביה, וואס איז די טעם פון עסן מצה? דו קענסט מיר נישט זאגן די טעם פון עסן מצה איז, אזוי ווי רבן גמליאל זאגט אין די משנה מצה שאנו אוכלים על שום מה, ווייל ס'שטייט אין די תורה פאר די שום מה איז געשען, שטייט שוין אין די תורה מ'זאל עסן מצה. און שטייט אין די תורה מצה לדורות אויכעט. So די אמת איז, די קשיא, so ווי נעמט עס רבי גמליאל? אז וועגן דעם עסט מען מצה? נישט נאר ווי, ווי קען, ווי קען ער זאגן בכלל אזא זאך? נו, so. פסוק זאגט אז. אה. קען מאכן א commemoration. So די פסוק איז משמע אז כלל ישראל האט געגעסן מצה by mistake. Right? רבי גמליאל האט א פראבלעם. עס איז דא א מצוה צו עסן בערב, און דארט ווען די אייבערשטער זאגט משה רבינו צו אז מען עסן מצה בערב, זאגט אים די אייבערשטער אויך מען זאל עסן מצה גאנץ פסח לדורות עולם. דא איז אינטערעסאנטע מעשה. כנראה וואס איז געשען דא איז, און דאס איז א זאך וואס מ'דארף בעצם ארויסזומען נאך מער. אונז האמיר פסח. ווען איז פסח? ווען איז פסח? ט"ו ניסן. זייער גוט. ס'איז די איינציגסטע טאג אין יאר וואס איז נישט פסח איז ט"ו ניסן. ט"ו ניסן איז נישט פסח. ט"ו ניסן איז חג המצות. און דאס איז א זאך וואס ביי אונז אין קאפ האבן מיר אונז אביסל א דאס. חג המצות הייבט זיך אן ט"ו ניסן, ס'ענדיגט זיך כ"א ניסן. אזוי ווי ס'שטייט די וואך אין די פרשה. פסח איז די טאג וואס מ'ברענגט די קרבן פסח. און דאס איז י"ד ניסן. ביי אונז אין קאפ איז דא א ריזיגע מישמאש פון פסח און מצה, פסח מצה מרור איז א מישמאש. משה רבינו האט געוואוסט דאס גייט געשען, און משה רבינו האט געטון אלעס ער האט געקענט צו isolate ן די צוויי זאכן, און דווקא אוועקשטעלן די דא דא צוויי אנדערע ימים טובים, צוויי אנדערע נקודות ווייל יעדער איינס דארף דא עומד זיין בפני עצמו. ניין, זיי ביידע זאגן צוויי אנדערע זאכן. ווייל טראכט אריין, אויב ס'וואלט געווען, איין מינוט, אויב ס'וואלט געווען יציאת מצרים אן מכת בכורות, וואלט עס געהאט any כי הוא זה ווייניגער די ענין פון יציאת מצרים? ניין. So יציאת מצרים שטייט אן מכת בכורות perfectly. מכת בכורות אן יציאת מצרים איז פונקט אזוי, מכת בכורות איז א מעמד, אויב יציאת מצרים וואלט געשען א וואך שפעטער, א יאר שפעטער, ס'איז א נפקא מינה, ס'איז א צייט וואס דער אייבערשטער האט בוחר געווען בפועל אין די אידן. דער אייבערשטער האט בוחר געווען אין די אידן, נישט אין די בכורים. דער אייבערשטער האט בוחר געווען אין די אידן מיט דעם, ווייל דער אייבערשטער האט נישט געהארגעט אלע מצריים, right? דער אייבערשטער האט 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 אונטערגעברענגט מצרים דורך דעם וואס ער האט געהארגעט זייערע בכורים, און דער אייבערשטער האט בוחר געווען אין כלל ישראל דורך דעם וואס ער האט נישט געהארגעט זייערע בכורים, וואס ער האט געראטעוועט זייערע בכורים. די מעמד דארף האבן א אייגענע יום טוב, א אייגענע commemoration. יא, ווייל ווייל דא for whatever reason דאס ערשטנס דארט האט מען נישט געהארגעט, דא רעדט מען פון הרג'נען די גאנצע society מבכור פרעה היושב על כסאו עד בכור השפחה, דא ביז דא ביז דא איז נישט געווען קיין איין מכה וואס האט געהארגעט מענטשן, במקרה אפשר, אבער נישט די מכה האט נישט געהארגעט קיין מענטשן. כ'ווייס נישט וואס ערב האט געטון. ניין אויך איך ווייס אפילו נישט צו ערב האט געהארגעט מענטשן. במקרה קען ברד למשל, וואס ברד אין די התראה שטייט אז מענטשן קענען שטארבן, ס'איז נישט געשטאנען מענטשן זענען געשטארבן. און ס'איז מסתבר אז מענטשן זענען by the way ס'איז מסתבר אז מענטשן געשטארבן אין אלע עשר מכות. אבער דאס איז נישט די מכה, די מכה איז צו מאכן life inconvenient. הרג'נען מענטשן, משחית style, דאס איז דאס איז די זאך. right? ס'דא א סיבה וואס פרעה האט זיך געבראכן דא און נישט און נישט ביז יעצט. אלע אנדערע זאכן זענען געווען צו מאכן זיין לעבן miserable און ס'איז מסתם געשטארבן מיליאנען מענטשן ביי יעדע מכה. אבער די מכה מצד זיין עצם design איז נישט געווען קיין איז נישט געווען קיין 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 killer. פארקערט, ס'איז בעצם דווקא נישט געווען א killer. so דא ווען מ'הרג'עט, און הרג'ענען איז די most געטליכע. וואס? אלע מכות האט מען געהאט א שטיקל וועג ארויס, אדער גיין אין די הויז אדער קויפן וואסער. right. ס'איז געווען א וועג ארויס פון די מכה. לכאורה, יא. יעצט, אוי, ס'איז נישט געווען אזוי immediate אויך. יעצט דא, איי מינוט, מ'דארף דא פארשטיין. so מכת בכורות, וואס, יא, וואס הרג'נען איז, איז, איינער איז מפתח ביד הקדוש ברוך הוא, הרג'נען בעצם איז א זאך וואס, דאס, דאס איז, דאס איז established דו ביסט באלעבאס. right? ס'איז נישטא קיין weather, ס'איז נישטא קיין ארבעט, ס'איז נישטא קיין גארנישט, דאס איז דאס. איז יעצט אז. וואס וואס איז די מעשה דא? איז די וועג ווי ס'טיילט זיך איז אזוי. פארוואס די באשעפער לאזט עס אויף יא צוזאמען? ווען ער גיבט די ציווי פאר משה מאכט ער עס איין זאך. okay, ניין ער מאכט ער מאכט עס נישט איין זאך, ער זאגט אלע מצוות וואס מ'דארף טון. יעצט ווען משה רבינו זאגט עס איבער פאר כלל ישראל, יעצט משה רבינו אוודאי האט געזאגט וואס מ'דארף טון פסח ביינאכט, ס'קען זיין גראדע, ס'קען זיין, again, איך האב נישט געלערנט יעצט אלע מפרשים אינעווייניג, כ'בין זיכער דורך דריי אהאלב טויזנט יאר פון אידן לערנען די פרשה, בין איך נישט די ערשטע, עס קען זיין ממש אפילו אין די מקראות גדולות, אבער ס'קען זיין אז משה רבינו האט נאר געזאגט פאר כלל ישראל בערב תאכלו מצות, וואס איז נוגע פאר דעמאלטס, די rest האט ער זיי נישט געזאגט, פארוואס האט ער זיי נישט געזאגט? לכאורה וואלט געקענט מכשיל זיין כלל ישראל, ווייל אויב זיי גייען עסן חמץ, און די אייבערשטער האט געזאגט מ'זאל נישט עסן קיין חמץ, עס גייט זיין א פראבלעם, so כנראה משה האט געבענקט אויף די fact אז די אייבערשטער האט אים געזאגט מ'זאל עס עסן בחיפזון, ווייל מ'גייט לא, משה האט געוואוסט אז עס גייט זיין חיפזון, כלל ישראל ווייסט נישט גייט זיין בחיפזון, משה רבינו ווייסט אז דא גייט זיין א חיפזון, און אויב ס'איז דא חיפזון איז נישטא קיין צייט צו מאכן ברויט, ברויט איז, יעצט וואס איז משה רבינו'ס נגיעות? יא, אונז, וואס איך וויל דא זאגן, קען זיין ס'איז א חידוש, אז משה רבינו האט להדיא, יעצט again, פאר דו שרייסט מיך אן, דו דארפסט מודה זיין אז אזוי שטייט אין די חומש, דו קענסט גארנישט טון וועגן דעם, אין די חומש שטייט די אייבערשטער האט געזאגט ביידע לדורות ביידע לשעה, און משה רבינו האט נאר איבערגעגעבן פסח, און מצה האט ער נישט איבערגעגעבן ביז יציאת מצרים בפועל, און אזוי ווי אונז האבן מדייק געווען אין די פסוקים, ווען מען זאגט יציאת מצרים מיינט מען actually walk ן ארויס אנקומען אין סוכות, קדש לי כל בכור און דארט ר' משה רבינו. ניין, ביינאכט איז זיי זיכער געזאגט בערב תאכלו מצות. ס'איז נישט recorded אין די תורה אבער זיי האט דאס געזאגט. איי וועסטו מיר זאגן אז פסח דור מצות דורות האט ער אויך געזאגט דעמאלטס? ס'איז נישט אמת, די תורה זאגט מיך דא אז עס איז דא געזאגט. יעצט, so הער די מעשה. okay, מה שהיה כך היה. משה רבינו האט געזאגט פסח אויף פאר פסח, יא, פאר י ד דארט האט ער געזאגט אז די ציווי פון די פסח, געזאגט די ציווי דורות פון פסח און די משמעות דערפון, פיין. מצה האט ער לכאורה נאר געזאגט בערב תאכלו מצות, ער האט נישט געזאגט מער. פארוואס? ער האט זיך פארלאזט אז כלל ישראל גייט נישט האבן קיין צייט צו מאכן חמץ anyway. וואס איז וואס איז זיין אויפטו מיט דעם? זיין אויפטו איז אז ער וויל, ער וויל דווקא אפטיילן די צוויי זאכן. ער וויל אז מצה זאל symbolize ן יציאת מצרים, נישט מכת בכורות. און כלל ישראל בשעת זיי זיצן אין סוכות דארט און זיי האבן געגעסן מצות, נישט ווייל זיי האבן א ציווי, ווייל מען האט זיי קיינמאל נישט געזאגט צו עסן מצות, איז קומט אויס די מצה עסט, די מצה לדורות וואס מען גייט עסן, גייט מען נישט עסן וועגן א קרבן פסח, די מצה וואס מען גייט עסן איז מען גייט אייביג געדענקן אז מען איז געזעצן אין סוכות און מען האט געגעסן מצה ווייל ס'איז געווען א result פון א חיפזון ווי יציאת מצרים. זאגט משה רבינו יעצט דא אין סוכות ווען מען גייט ארויס, זכור את היום הזה אשר יצאתם ממצרים, געדענק די מעמד יציאת מצרים און אין די context זאלסטו עסן מצה לדורות. און אזוי, והיה כי ישאלך בנך פארוואס מען עסט מצה, עסט אים זאגן וועגן יציאת מצרים. און מיט דעם וואס איז די אויפטו? מיט דעם האב איך אויפגעטון אז דא דא צוויי separate independent זאכן. ס'דא ס'דא די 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 און און איין מינוט און נאך מען ענדיגט יענץ, אז כנראה די סיבה פארוואס משה רבינו זאגט ערשט. דאס פאר קדש, עס האט א געוויסע ראשון ראשון ועל אחרון אחרון. so ער ענדיגט ערשט זיין חוב מיט מצה, וואס דאס איז די מצה וואס כלל ישראל עסט יעצט, וואס זיי האבן אליין, זיי האבן אליין געגעסן מצה ביי mistake, ס'איז נישט פונקט ביי mistake, ווייל משה רבינו וואלט זיי נישט געלאזט עסן מצה otherwise, אבער משה רבינו האט זיך פארלאזט אז די חיפזון גייט געשען. אויב, און דאס איז די מצה, און again, מ'דארף פארשטיין אבער די מצה איז בשעת יציאת מצרים. דארפסט appreciate ן אז יעצט אלעס וואס איך זאג קענסטו זאגן ס'איז א השערה פון היינט ביז מארגן. די פראבלעם איז דו דארפסט לערנען חומש, אין די חומש שטייט אז זיי האבן נישט געגעסן מצה ווייל ס'איז נישט אויסגעקומען. ניין אבער איך זאג דיך, ניין אבער איך זאג דיך אז די אז די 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 דאס אז משה רבינו איז נישט קיין מקרה, right? ס'איז נישט קיין מקרה אז פונקט אין איז דא די לא יאכל את המאור, און פונקט יעצט האט משה רבינו געזאגט דא אז זיי קייען אויף די מצה, זאגט זיי משה רבינו מ'זאל עסן מצה לדורות. by the way משה רבינו ווייסט דאס שוין פאר צוויי וואכן, אבער יעצט יעצט ווען זיי עסן און קייען אויף מצה, זאגט זיי משה עס מצה לדורות, יעצט מען דארף אויך, איך האב עס געוואלט פריער זאגן, אז די פרשה מקדש יבואו קביעך, מען דארף פילן די mood אין די פרשה, ווען אונז האבן געלערנט די מגילה, איז די לעצטע פאר פרקים אין די מגילה ווי יעדער האט שוין נישט קיין נערוון ווייל מען קלאפט שוין נישט המן דארט, יא, איז, so ווען אונז האבן עס געלערנט איז האט מען אויסגעשמועסט אז יענץ איז די וויכטיגסטע part אין די מגילה. פארוואס? ווייל ווען ס'געשעט א גרויסע נס, נישט קיין חילוק ווי גרויס ס'איז, נישט קיין חילוק ווי גרויס א צרה איז, די שואה, נישט קיין חילוק ווי tragic ס'איז געווען, October seventh, מענטשן גייען פארגעסן, מענטשן גייען נישט care ן, people are gonna move on with life, ס'גייט ווערן irrelevant, און קיינער גייט נישט וויסן און קיינער גייט נישט געדענקן. Exactly. און די פראבלעם פון דעם איז, אז אז דו קענסט עס נישט אנהאלטן, א people אן א story, א people אן א אן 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 א אן א אן א אן אן identity זענען גארנישט. און די פראבלעם פון די היינטיגע דור, און מען מעג עס זאגן הויך, יעצט איך רעד נישט פון די היינטיגע דור פון AI, איך נישט none of that, איך מיין צו זאגן די די פראבלעם פון די גוי, לאמיר נישט רעדן פון אונז, לאמיר רעדן פון די גוי, איז אז אויב דו האסט נישט קיין אויב דו האסט נישט קיין story, אויב דו האסט נישט קיין sense פון פארוואס, פארוואס בין איך דא, ווילאנג ס'איז דא א שונא, דאס שטיין, ווען ווען ס'איז דא taxation, ווען ס'איז דא א foreign government, און ווען דו האסט די civil war, די second world war, האסט קאמוניזם, קאמוניזם האט געראטעוועט אמעריקע, ווייל ס'גיבט דיך א סיבה צו לעבן, ס'גיבט דיך א סיבה, קוק, אונז שטייען פאר freedom און זיי שטייען פאר דעם. יעצט, והיה, עס קומט א טאג וואס דו האסט אלעס איז בסדר, אלעס איז גוט, און וואס גייסטו פאר, איז דעמאלטס גייסטו אנהייבן regress ן, און דו גייסט אנהייבן נישט appreciate ן, יא דו קענסט זיצן אין אמעריקע און טראכטן, פארוואס בין איך נישט קיין קאמוניסט? בעצם, ס'איז אזא גוטע idea, די idea קען נאר אויפקומען איינער וואס האט נישט קיין קאמוניזם, right? דאס קען נאר אויפקומען איינער וואס האט נישט קיין שום sense און appreciation פארוואס ער לעבט, קען טראכטן, אה, א מורא'דיגע פראבלעם. יעצט, ווען ער האט ווען א מעמד וואס מען לייגט אראפ די gory און מען פארציילט יעדעם איינעם, דאס איז די פראבלעם, אזוי זעט אויס א society וואס לעבט אין דעם סיסטעם, און אונז זעמיר דארט געווען, אונז האבן עס מיטגעמאכט, און מען האט, און דאס איז א integral part פון די חינוך, איז דעמאלטס קענסטו האפן אז ס'גייט נישט געשען to that extent. און דאס וואס משה רבינו דאגה'ט בשעת יציאת מצרים, דאס וואס נאטירליך מענטשן הייבן אן דאגה'נען 100 יאר שפעטער, זאגט משה רבינו יעצט, איך וויל יעצט, בשעת יעדער שטייט, בלייבסט דא אינמיטן מארטשן, יעצט זאל זיך יעצט אפשטעלן, דו פילסט, עטס פילסט די מאמענט? עטס פילסט די euphoria, די freedom, די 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 בני חורין, די בחירה, די אייבערשטער האט ענק בוחר געווען, די עשר מכות, די יד השם, די גאנצע זאך, עטס פילטס עס? דאס דארף מען, אונז דארפן עס יעצט freeze ן אין time, און this is what we're referring to. ווען דו גייסט זיצן דארט מיט דיין spoiled rotten קינד דארט אין ארץ ישראל, און ער גייט דיך פרעגן פארוואס מען טוט פאר א פדיון הבן, פארוואס מען עסט מצה, פארוואס מען רעדט קיין פסח, וועגן דעם, וועגן דעם מינוט, און מען דארף freeze ן, און דאס, דאס, ווען די אייבערשטער זאגט משה רבינו זכור, וואס זאגט ער אים דארט? הער די ווערטער פון משה רבינו, ויאמר משה אל העם, יא משה שטייט און רעדט צו די עם, ס'איז נישט דאס, ויאמר משה אל העם, זכור את יום הזה אשר יצאת מצרים בית עבדים כי חודש יצאת מזה עבד חמץ, היום אתם יוצאים מחודש אביב, והיה כי יביאך ער זיצט ועבדתם את העבודה בחודש, עס די עבודה הזה, דאס וואס עס טוט יעצט, און by the way עס איז די זעלבע זאך וואס ער האט געזאגט פריער, די עבודה הזה, וואס ער וויל דא טון איז, ער וויל דא connect ן, ווייסט ווי א smell connect דיך צו דיין באבע'ס הויז, right? און א עסן, א טשוטשוס, ער האט דיך צוריקגעברענגט צו כיתה ג', right? די idea איז וואס אונז זוכן מיר דא צו טון, און ער זאגט עס, דאס וואס דו קייסט יעצט אויף, די מצה וואס דו, יעדע מאל דו קייסט מצה, זאלסטו צוריק קומען צו דעם מאמענט, איך וויל, איך וויל יעצט freeze ן דעם מאמענט, און איך וויל דיך אריינברענגען דא, אזוי דעמאלטס ווען דו עסט עס, זאלסטו קענען אריינברענגען דיין זון אין דעם מאמענט. So, און דאס זאגט ער דא, והגדת לבנך ביום הדבר וזהו עשה השם בצאתכם ממצרים, יעצט, נישט יעדן טאג איז פסח. נישט יעדן טאג איז דא א פדיון הבן. איז וועגן דעם, נישט יעדן טאג איז story time. Story telling, אויב דו גייסט זאגן די זעלבע מעשה פאר דיינע קינדער יעדע נאכט, די דריטע פערדע נאכט, יעצט קען מען שוין די מעשה. אלטע איד גיי אוועק. So סיפור יציאת מצרים, פארקערט, פאר די עפעקט פון די story, דארף מען דארף מען watch ן אויף דעם. און again, זיי לערנט אים. ווען איז עס? ס'איז אנהייב יאר, יא, again, ס'איז ממש די אידישע New Year's כמעט, ס'איז בחודש האביב, בחודש, די ווארט חודש מיינט די מיטן פון די חודש, און די לבנה איז במלואה, דאס לכאורה מיינט די original משמעות פון חודש, חודש מיינט בחודש האביב מיינט אין ווען ווען די חודש איז במלואו, די אנדערע okay נישט יעצט פארקריכן אין דעם, אבער על כל פנים בחודש האביב, אין די חודש האביב איז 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 דאס, יעצט קוק די נעקסטע דאס, די זעלבע זאך והיה כי יביאך פטר רחם והיה כי ישאלך בנך מה האדמה הזאת ואמרת בחודש יציאת מצרים והיה כי ישכבני והרג שם כל בכור בחודש והיה לאות על ידך ולטובת בעיניך, סתם כ'האב פונקט אנדערש געטראכט, פארוואס פארוואס לייגט מען תפילין אויף די לינקע האנט? ידך מיינט די לינקע האנט, פארוואס מיינט פארוואס לייגט מען דווקא אויף די לינקע האנט? ווייל ווייל מען ארבעט מיט די רעכטע האנט. דו קענסט נישט זאגן א מענטש he should tie down his left his right hand, ער דארף דאך זיין א functional מענטש, סתם. יא? יא אוודאי, ער גייט תפילין א גאנצע טאג, ער זיצט אין די ארבעט, ער זיצט אין די פעלד, ער זיצט אין whatever ער טוט. יעצט by the way, דאס אז מען טאר נישט מסיח דעת זיין אין תפילין, יעצט whatever אז היסח הדעת מיינט, א ראש רבינו יונה, ס'מיינט לכאורה נישט אז מען טאר, ס'מיינט שחוק קלות ראש whatever, אבער די idea פון פון נישט מסיח דעת זיין איז נישט קיין חומרא אין תפילין. די גאנצע מהות פון תפילין איז אז ס'זאל זיין לזכרון בין עיניך. דאס איז די גאנצע מהות, דאס איז תפילין. תפילין איז נישט זאלסט לייגן boxes אויף דיין קאפ, תפילין איז אז דו זאלסט לעבן מיט יציאת מצרים, און מיט מכות בכורות, מיט ביידע נקודות, מיט מכות בכורות און מיט יציאת מצרים individually separately. ביידע פון די זאכן שטייען אין תפילין אלס צוויי עקסטערע זאכן. איינס איז אז דער אייבערשטער האט בוחר געווען אין כלל ישראל און געהארגעט אלע מצריים, און דאס איז די בחירה אז דו ביסט א איד. און די אנדערע איז אז די אייבערשטער האט דיך ארויסגענומען פון מצרים. ס'איז צוויי אנדערע אנדערע זאכן. איינס איז מצה, איינס איז פסח. איינס איז חג המצות, איינס איז חג הפסח, און פדיון הבן. תפילין האט ביידע? תפילין האט ביידע, תפילין האט צוויי אנדערע זאכן אויך. אבער מ' isolate די צוויי זאכן ווייל זיי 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 celebrate ן צוויי אנדערע נקודות. און דאס איז וואס משה רבינו האט געטון מיט דעם וואס ער האט נישט געזאגט מצה און ער האט געווארט אז כלל ישראל זאל עסן מצה אינמיטן יציאת מצרים, אזוי דאס symbolize ט יציאת מצרים. יציאת מצרים איז גע symbolize ט ביי די מצה וואס מען האט געגעסן בטעות אויפן וועג. און דאס גייט מען אייביג געדענקן. so דאס איז די פרשה פון. פארוואס דאס מער memorable ווי זאגן פאר מען גייט ארויס פון מצרים אז מען גייט עסן מצה? פארוואס די mistake פון ולא יספיקו בצר כמלאך מאכט עס מער memorable? ווייל אויב נישט איז מצה א מצוה וואס מען האט געטון צוזאמען מיט מכות בכורות. ס'האט גארנישט מיט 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 ט ו, ס'באלאנגט פאר י ד, אדער ס'איז נאך א מצוה. אויב מצה איז א product פון יציאת מצרים, דאס ווען מ'רעדט אז לא יכלו להתמהמה, מצה איז א product פון יציאת מצרים, ס'איז נישט קיין מצוה, ס'איז א product, ס'איז א תוצאה, ס'איז א תוצאה פון די חיפזון פון יציאת מצרים. איבעראל ווי ס'שטייט וועגן, אזוי ווי ביי סוכה אדער ביי תפילין דארף מען אינזין האבן דעם עיקר מצוות כוונה, ביי תפילין דארף מען. ביי דאס איז איז מעכב. so דא איז עס ממש פשוט, ביי תפילין איז עס פשוט, ווייל ביי תפילין דאס איז די גאנצע נקודה. again אזוי ווי איך האב געשמועסט, ווייל storytelling איז קענסטו אוועק לייגן איז appropriate איינמאל א יאר אדער whenever ס'קומט אונטער. אבער דו אליין אז דו זאלסט עס געדענקן, דאס איז, משה רבינו זאגט דו גייסט עס נישט געדענקן, אויב דו גייסט נישט וויסן פארוואס דו לעבסט, איז איז די גיי גייט עס ווערן גייט דיין לעבן ווערן meaningless, דו גייסט פארגעסן ווי יציאת מצרים, זכור את יום זכור שמור, און די אמת איז אז יעדער וואס שטייט דארט ביי יציאת מצרים קוקט אן משה רבינו, און זיי טראכטן, איך ווייס נישט די אלטע זקן דאגה'ט, ביסט משוגע מיינסט איינער גייט דא פארגעסן פון די מעשה? איינער קען בכלל פארגעסן? איינער גייט פארגעסן פון די שואה? איינער גייט פארגעסן פון אקטאבער פון די six איך ווייס וואס? ווי קען מען פארגעסן בכלל? מען קען פארגעסן? נאך ווי? אין פינף מינוט האסטו פארגעסן. און פיין. so, איך ווייס נישט איך האב געהאט עפעס, איך האב, איך האף מ'האט עפעס אויפגעטון דא. okay, איך גיי עס anyway נישט פונקטליך קענען. איך ווייס נישט. א מינוט, לאמיר זען וואס איך האב דא. פיין. כ'מיין דאס איז עס. anyway, ווי לאנג גיי איך שוין? א שעה, זייער גוט. פיין, איז האפענטליך ווען מ'לייגט תפילין איז זאל מען האבן א appreciation פאר על כל פנים די ערשטע צוויי פרשות תפילין, קדש און והיה כי יביאך. קדש איז די פרשה פון מצה, פון יציאת מצרים, און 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 ס'איז beautiful, די גאנצע די גאנצע יציאת מצרים מיט רעדן פון מער פסח, מ'האט שוין גערעדט פון לעצטע יאר פסח, איז די conversation וואס א טאטע האט מיט זיין זון, ס'איז איבער אריבערנעמען די מעשה פאר די נעקסטע דור, און. דאס איז די בחינה פון דורות וואס קומט אראפ יעדעס יאר. יא, ווייל ס'איז די link וואס connect יעדע דור, און דאס איז אונזער story, דאס איז אונזער מעשה, און again, so די מעשה פארציילט מען איינמאל א יאר, אבער די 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 זיכרון, די זיכרון דארף מען אייביג האבן, א איד דארף ארום גיין יעדן טאג פון זיין לעבן, און ער דארף appreciate ן אז ווען ער טראגט תפילין געדענקט ער מכת בכורות, ער געדענקט דאס אז די אייבערשטער האט, יעצט דארפסט נישט רעדן דערפון, ווען דו ביסט ביי פדיון הבן זאלסטו רעדן דערפון, אבער אבער די מכת בכורות, די idea אז די אייבערשטער האט געראטעוועט, די אייבערשטער האט געראטעוועט די בכורים, די אידישע בכורים, און ער האט בוחר געווען, די אייבערשטער האט געזאגט בני בכורי ישראל, בני ב, די מעמד וואס די אייבערשטער זאגט אז א איד איז בני בכורי ישראל, דאס איז א פרשה אין תפילין, און מען דארף עס ארום גיין און מען דארף עס געדענקען, און מען דארף טראכטן דערפון, און מען דארף טראכטן פון די בחירה וואס די אייבערשטער איז בוחר אין אונז, און און פיין. און ווען מען טראכט פון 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 יציאת מצרים, פון די מצה element, טראכט מען פון די נקודה פון ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך שומר את הקץ. דאס איז די idea פון יציאת מצרים, דאס איז ארבע מאות שנה. די אייבערשטער זאגט ארבע מאות שנה, שומר שומר הבטחתו לישראל, א 400 יאר שפעטער, 430 יאר, give or take whatever it is, 400 יאר שפעטער נאכדעם וואס איז געווען דער מעמד, איז די אייבערשטער שומר הבטחתו. דאס איז די idea פון יציאת מצרים. ס'איז נישט נאר אז די אייבערשטער האט ארויסגענומען כלל ישראל פון מצרים. און דאס דארף מען מיטטראגן מיט זיך, צו ס'איז אין גלות, און אפילו נישט אין גלות. ס'איז זייער אינטערעסאנט, וואוי, כביכול, פארקערט, דווקא נישט אין גלות, דווקא ווען מ'גייט אריין אין ארץ ישראל, און די לעבן איז גוט, און די לעבן איז מורא'דיג, זאל מען נישט ווערן קיין מעריץ. מ'זאל געדענקן, מ'זאל אייביג פילן ווי אונז זענען געקומען פון, און ושלום, מיט שבת גוט יום טוב.